Tana program tabok thang tongo moinai ni bolongo no chia kari nai tong ni ani blog video no onek din ha blog video ro khalai niya time rok mai ani bai bolongo thamani rok no nong no ku samsa rok no phunai dong mai no nai tong ni sia sa kani blog video no skula ani serok bo zwalai ready oin thasak lai morok bota thani nai rasu lai gari na sing hona bok boni dollar tongo snadi dala tiana khoi phai tabok tui bathai shuru tui na barai thathai yang lai pathor rok mela nujai tongo yang lai bagan tini suk salai kabang tung jagia tan lai tini si tung dap lai sal tung hona suk besi tung dia tara difrong lai manai thanai lai je robara nai rok lai borai plai jak je raja gyarok to raja gyano tongnai hai sini borobar de raja kha thainai ani hnai sikotro mukhorok muibarok kusa nai tani hnai bagani thaito surto samai toni ani blog video no prije I pathor lang lang dor phaimani lai emon je sal sora to yang sal kalai sal sora mani bai kolom mani bai gamsa thubaila sia emon baga yang ekdom sal mahango soraya pikhlai laha kolom mani sakdina thamai phagrok koroi butuh sayo bukri aro rutungnai sangrungnai wow ini potong bele nadi guys siraman kha mono kaisa khakna yang tabok nadi hemon bobar kotor se gorja ekdom ojon jani besar ase tongplaya es mukhto suhano manha suha kasogya tofano muibarok bai daloi jani hlai kaza tabok ang walong hapsinai lagi walong wanal ana wathekya wanal se wanal sani musu nai wanal lai nai tabok toritong chekari nai tong ni ani blog video no tom ang sak pise nai di bolong singa kya kre andar se ekdom bising se hapsak ang tabok bapri man baga nai di rono nai sinai ang camera te yani bai mera kosto ngo 이러공 사수이동 하 kalok khlai tie monok nai bothong kolok khlai sanani bagai lai gamung nai tho thobong nai kana nadi lamana adi usukei manha muiwa odek to sarami daha bag bising onai di lai ero tongo usuk jong tin jona sanai ba phati hakao tabok saramai kusa tilang nai tani nai bag kusa heleng ongnani bagai pathor kesar se ang muiba samai tongo emon nobarbo jala khimani din pathor suai tongmani din ba mera tong thawo nobarba ekdom sip oin tongo mo wathek no saramnai wathek lai asuk bakhan mania video romela upload khajegya ang ani channel bini bai biwasrok mera komai thangha biwasrok ekdom bare dia ani आगे तो बारिया हनफानो 500-600 खायक थाङो ताबुक तो आरो एकदम कम ओइन थाङा न जतो नाय दि आनि चेनेल मा नक कुसा सापुरक खाय दि नक सापुरक खाय जा नाय जानि बाइसे आनि चेनेल रक मेला बिवास खाजना मासको कलम মই नाय फायै মই बेक रंग अनै तारपरे মই बार सुयै फ्रिज दाहा अनपरे tui makluha tani hlai bomotok birat basagri ro ka phai phajak ani lawanal muiba to bomotok tongnai lai basakro jodi tui kulge baga mai mirok jodi ang songlai pura basak bothai ongai tama hanba basar motok nai gisrok kanai phir bothai ongmani te ala bini bai tui ro makluha tabo mai misomai che kari nai tongni ani blog video na tabak muiba saramnai mohumha miyani muiba se
Lai tini naine lai fridge bising rajak miya naine lai tabok sanai mui khumbai bano sanai lai ang tabok saramnai saramani poriyo onkore ang songnai tabok saramai palaiha tarpore mui khumbo saramai palaiha lai tini lai awan dru khlai dia emne no mui dru khlai song jasinai lai ari tini mui saramai ready tabok ang sunai ang tabok already mui song tutoi thachi mukumon janai thachi ukumon taklai bosoni 3 bacha jak mai danom fresh kumon bisini bubu khlai ang ana birat thokja ani moi already monha tabok naiti mui khumubai mui babai khlai songmani moni paraiha sutrini ani video saknongnai jotobo gam krong tongdi te like share subscribe comment khlai rati